Olá família, bom dia, bom dia, bom dia. Nkorda uma bem disposto, nkorda uma sábi, uma tranquilo. Ou seja, ultimasmenti, nes dias N sa ta korda, uau, plena. Ah, maus, ka nhos kontrola, N ka konvida nhos live. N sa korda bem plena, N sa korda sábi, uma filis, N sa korda, uau. I pesoal, N ta spera ma nhos sta tudu dretu. N ta spera ma kel ki ka sta ma ta ben fika dretu tanbe. Kabesa friu é nos. Nu bai diretu pamodi vídiu ka sta ta ben ser longu. É so pa uns. N ka ta fla nen me sklaresimentu, xa un é ki palavra ki N ta uza. É so pa uns kuriozus, pa N dexa uns kuriozus i uns kuriozas sabe ma mi vera sin. N sta na Kabu Verdi Ma mi vera sin N tra kabelu mas ma N ka tene nun duensa Grasas a Deus N ka tene nun duensa N tra kabelu pamodi N kis N tra kabelu un N ka kria nen splikaba ma N sa ta splika N ka N tra kabelu un pamodi N kria Dos pamodi dja N tinha un keda antis Nton pa N faze nha tratamentu más fixi si pa kuza bai tudu djuntu N tra, ma N ka ten satisfason pa N da nhos sobri nha vida, nen sobri nha grandi kabelu. Ate purki ningen ka ta djuda-m kuida di nha kabelu. N ba tra, ningen ka paga-m el. Ora ki N tene-l na kabesa pa N faze pentiadus, ningen ka ta paga-m pa N bai. Nton, ka ten satisfason ninhun pa N da nhos sobri nha kabelu. Odjus runhu, boka xuxu. Ami Vera di Nanda ku Graciano grasas a Deus N ka tene ninhun tipu duensa grasas a Deus ki faze-m tra nha kabelu N tra pamodi N kis Pulandu isu nu troka asuntu dja N da risposta sobri nha kabelu N sta na Kabu Verdi N sta Kaza Nanda ku Graciano, kaza nha mai ku nha pai. Pa 1001 pesoas, N ta fla 1001 pamodi é ka un ku dos ku tres, N ka sabe N fla numeru nen nomi, ki sa kontra ku mi, Ei, imigranti, kili kel otu, kila. N ka imigranti, N sa pui na nota tudu dia. Mi N ka ten nen un anu fora. Ami N ka ben pa otel. Ami N ka ten kondisons di ser imigranti. Ami N ka ta vive vida fake. Ami N ka ta mostra kel ki N ka ten ô N ka ta aprizenta kondisons ki é ka di meu. N ka ta vive di aparénsia. Tudu ken ki sabe, ki konxe-m di verdadi, ka ki odja-m no, ki konxe-m di verdadi, Gabi fla-s la, sabe ma N ka ta vive di aparénsia, ma N ka ben pa N ben ingana ningen, ma N ka ben pa N ben iludi ningen. Algen sta kontra ku mi, Ah, bu pasa sabi, bu tivi bon spiriensia. Nau, ka foi bon, N ka pasa sabi. Mas, dja N bai dja. Mas, N abri mo di muntis kuzas li. Munti algen ta fla, ki muntis kuzas bu vera nada bu ka di. Kel ki é poku pa nhos, pa mi era txeu. Pamodi é kuzas ki N konkista pa nha suor, é kuzas ki N konkista ku nha trabadju. Sen toma nada di ningen, sen rabata nada di ningen i sen trapadja ningen. Foi kel ki mi N konkista. N abri mo, N bai. Ah, abo si sa ka sabi, nton bo é bo N fika li. Ten fika li é ka ku un, é ka ku dos konbersa. Sima N fla nhos, N abri mo di kel ki era di meu, N bai. É ka stranhu mê mi N fika li. Mi sima N Kabu Verdi N ka ta fika na rua, minis. Kela ki nhos ten ki pui na nhos kabesa. É ka stranhu N ben Kabu Verdi pa N volta pa nha tera, pa mi N fika. Kuzê ki ta pui N ka fika? Kela ki N kre pergunta nhos, kuzê ki ta pui N ka ta fika na Kabu Verdi? Munti algen ki sta la ka sa ben pamodi vergonha, ka sa da pasu pa tras pamodi vergonha, pamodi ten ki justifika pesoas sima nhos ki é kunfiadu, ki é otrevidu, ki ta kre sabe i manda na vida di algen. Munti algen sa pasa di mal a pior dentu Purtugal. É un speriensia ki nos nu ta vive la. Haja kabesa, haja maturidadi. Haja korajen pa nu sta la. Ami N sa fala na nha pesoa, N sa fala na pesoa ki sa pasa pa alguns difikuldadi tanbe, tipu mi. N sa fla difikuldadis ta engloba tudu kuza. Primeramenti nu ta ta fala na renda, dipôs nu ta ba ta fala na otus kuzas, na otus kustu, nu ta ta fala tanbe na mininu. Ah, bu odja kustuma faze vídiu, bu fla bu ka ta da nun pasu sen bu fidju, kili kel otu. Iah, ami Vera N ka da pasu sen nha fidju mê. N da pasu, nha fidju a pasa nha tras, bai. Mas oras ki kuzas sta difisil, nu ka debe stika, nu ka debe forsa pa ka da merda. Kel-la N prende. Ka ten mininu femia. Sima mi ka ten. Pode ten nton midjór ki mi ki N ka konxe pamodi N ta faze sénpri pa pa N fika kada bês más midjór. Mi N ta konpiti ku mi mésmu. Onti N staba mal, oji N ta fika bon, manhan N ta fika más bon inda. Nhos sa ta persebe? Ka ten mininu fémia ki ta luta, ki ta labuta pa se fidju, pa se kabésa. Ami nha forsa é nha mai. Ka ten ningen más ki N ta inspira nel ki é ka nha mai. Mininu fémia li, na nha mai. Tudu ken ki konxe nha mai sabe óki N fla ma nha forsa ta ben di nha mai. N ka ten más palavras pa N difini ma forsa ta ben di nha mai. Nu ta fika dentu di Europa, nu ta fika ta da pa bon, nu ta vive uma bunitu, nu ta fika ta sforsa, sforsa sin, pa kunpra kuzas di marka, xinelu ta sai, kuzas ta sai, ku duru ku tudu nu ta sforsa. Pa nu tene, pa nu sta la Munti ta vive na konpetison Amiga ta kunpra, mi N ten ki kunpra N sa bai un festa, N sabe ma sa minis la Ma nis nha prima Taísa ta fla Ki ta poi rixu, es ta ba poi rixu tanbe pa es bai Sin, ka ta riklama Ami N ka ta poi rixu, N ka ta stroba ningen poi rixu Mas un kuza N prende ku vida Ami N ka pode vive lenda, ami N ka pode vive un vida ki é ka di meu, ami N ka pode ben mostra nhos un kuza ki é ka é verdadi, N ka pode ben minti nhos sobri mi ki mi N sabe ma N ka sta kel kuza ô ma N ka ten kel kuza ô ma N ka ma N ka di kel kau ô ma N ka N ka ta fai parti di kel sena la. N ta ben pa ben agrada nhos pamodi? Pamodi ki N ten agrada nhos si nho nhos vida ta anda di mal a pior ami N ka ta sabe. Ah, N sa ta kunpra un sapatu, ok, ah, N sa kunpra un sapatu 25, 30, 30 kontu, xa-m fla dinheru Kabu Verdi, N sa ta poi 50, 60, N sa ta poi na internet, porra, mo Vera ta uza so marka, Vera ta uza marka, mai di Vera ta txoma Vera, nha fidju, N sa nhas un saku di aros, N sa manda nha mai sapatilha pa N kume, nha mai ta kume sapatilha, o N sen fla nha mai, ah, es mes li kada pa N kunpra un par di sapatilha 50 kontu. Pa masa ku el na txon ki ta kokodu ki ta mixadu. Ami kela N ka ta vivi, ma N ka ta kondena ningen ki ta vivi si. N fla nhos ma é ka novidadi si mi vera ben para li Kabu Verdi si N fika kela. Un, N ka ten satisfason pa na nhos, ma dos, N xinti obrigatóriu di ben fla li na públiku pamodi nhos é un monti ki sta trivida, trividu. Sa manda-m mensajen ta pergunta-m, An, bu ben pa ben para? An, abo djo bai djo djo torna ben? Bu ka tinha nisidadi di ben? Abo tudu algen ta djobe bai, tudu algen ta djobe bai, mi tanbe N djobe bai. Ami tanbe N staba la. Mas ami N ka tudu algen, ami é Vera, kel ki ta due-m ka ta due tudu algen, kel ki ta due tudu algen pode ka ta due-m. I mi nha vida ki ta vive é mi, nha dor ki ta xinti é mi. Bu ta txuputi-m, mi ki ta fau si due, nen bo ki txuputi-m. Bu ta perta inda sima é xuxu xuxu, N ta fau ma N ka xinti. Mas alvês bu ta faze-m si. Sensibilidadi é di meu, mi ki ta fuma N xinti ma djuan. Nhos sa ta persebe? Nton, ka nu bai pa ótika di pesoas, ka nu bai pa kel ki algen sa ta fla. Ah, mi N ta djadu pa N ka Purtugal. Ami N graba di algen ki ta dja-m. Ami N pui mal ku algen ki ta dja-m pa N ka bai Purtugal. N fla, An, el ta kustuma ta bai, e ka kre pa N bai. An, el vive sabi la, e ka kre pa N ba vive sabi. An, e ka. An, Vera, bo djobe, N djobe, bo, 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 Purtugal ka sta-u sabi. Dja N fladu isu tanbe. Purtugal ka sta-u sabi, po, bo ki ka kre, Vera, kel-li, kel otu. I, na, bo, Purtugal bo é sabi, bo ki ten ki faze maneras pa da. Ia, nu ta faze maneras pa da. Ken ki fla ma N ka faze? Ken ki fla ma mi, Vera, li N ka ta faze pa da? N ta faze pa da. Mas óras ki nu sta na un anbienti ki é ka di nos, óras ki nu sta na un lugar lonji, kada algen ten si psikolójiku. Ami, nhos ta odja-m bóka ratxadu, nhos ta odja-m un minina ta ben ta manda bóka, ta kel-li ta dizinportada, kel-li kel otu. Mas nu fundu nu fundu, ami é un ser umanu, minis. Ami é un pesoa undi ki N ta mágua faxi, N ta txora faxi. Nha irma Vanessa tudu óra ta fla-m, Bu ta ladra la, ma bu tudu kuza bu txora. Vera, bu ka ten ki sa ta txora. Abo ten ki ta kalma kel-li kel otu. N ta txora. Nhos sabe kuzê? Óras ki kuzas dja pasa nha mô, óras ki N ta xinti inkapás di rezolve un kuza, N ta txora. Asvês nen é ka kuza grandi, nhos sa ta intende? Kuza sinplis. N pode bai gosi li na na finansas, N ka konsigi selu, N sa mesteba entraba pa rezolve un kuza. Nhos ta odja ma mininu Vanessa, abo es es ta fitxa seda, abo atendimentu lentu, kre. Bela abo kela ago ku sa ta papia si ku ta txora kel e N ka sa txora ma Vanessa abo algen mesti resolve ku Ya N ta txora N ta kestiona N ta xinti tristi N ta xinti mal ainda mas na pais di algen. Minis kuza mas ka sabi ki ten ki N prendi nhos pode fla abo nada bu ka prendi nonti ku ben ami si kre sima N ta fla nhos N ta bai Purtugal oji. Oji é tersa né? Kinta-fera N sabe fla-u kuzê ki mi N xinti dentu Purtugal pamodi ki ta xinti é mi. Abo é ka bo ki ten 15 ku 20 anu li ku sen mostra-m kuzê ki é Purtugal ô kuzê ki algen ta xinti dentu Purtugal. Abo bu xinti, é bu xinti, bu stória dentu Purtugal é bu stória. Ami N ta konta di meu. N ka pode ben finji ningen ma sta tudu dretu ku mi i N ka pode nen staba li ta da ningen satisfason di nha vida. So ki un munti mensajen, un munti pergunta, un munti nhenhenhé ku txitxitxi, nton nu ta korta mal pa rais. Ken ki kre sabe vida di Vera? Ah, Vera ki staba na Europa ki ben. Nhos kre sabe si N sa fika li? Nau, N ka sa fika, N sa torna bai. Nhos kre sabe si N sa volta pa Benfika? Ya, N sa volta pa Benfika. Ah, pamodi bo dja sta li kili kel otu? Pamodi ami N gosta di mi, pamodi ami N kre mi sienti i konsienti pa N nha psikolójiku fixi, pa N kria nhas mininus, pa N goza nha mai, pa nha mai goza-m. I mi N xinti ma Europa é ka pa mi, é ka pa mi, ka da ku mi, N ka kurti. Bu ok, bu ka kurti nton kuzê ku ba faze la? Ok, N ba tenta, dja N ba tenta, dja N odja modi. Ah, pamodi ku sa torna bai, bo ka djobe-m dja? N sa bai. Nu ka pode dexa kuzas mal rezolvidu ô nu ka pode toma un disizon forsadu pa nu txiga pa nu toma. É kel-la ki N sta fla nhos. Ami N ka ta vive pa N konpiti ku ningen. Ami N ka ta vive pa mi N na iluzon, pa mi N mostra un vida ki é ka rial, ki é ka di meu. I dipôs pa mi N fika tras di pórta N ta txora, N ta kestiona. I pamodi ki N ka bai, pamodi ki N ka faze, pamodi ki N ka fika. N ka ta ben inguala nha vida di ningen. N pode tene algen ki dja ba Europa ku 5 mininu fla ma es sa ta vive maravilha. Bravu, N kurti, Deus ta djuda ki ta bai so si. Ami N bai Europa, nha 2 mininu bai. N bai Portugal, nha 2 mininu bai. Ka foi un spiriensia fixi, ka foi. Ka foi, N ta fla ma ka foi. Mas kuzê ki N faze? Tenta. Trisa, N aguenta-m na nha pó, na nha pedra. Tudu kes ki konxe-m, ki stivi di nha ladu, ki stivi pur pertu, odja, ka foi fásil, ka foi. Ya, oji dja N da un pasu pa tras. N da fa pasu pa tras pamodi, tipu, N ben, N traze nha filha, grasas a Deus, sta tudu dretu ku el. É kuzas ki nu ta ben fla, ah, si N sabia N ka baba. Má si N sabia, fika pa di pa tras. Ami N tinha ki pasaba kel spiriénsia pa N sabe kual é. Sénpri N ta fla tudu algen, ka bu bai, ka bu dexa bu fidju. Ô djobe algen ku ta dexa bu fidju. Ami N ka ta konsigi faze nada sen fidju. N ratxa bóka, N fla tudu isu. Mas N leba, N xinti tanbê kuzê ki é mininu dentu di Europa. N xinti kuzê ki é tene kriansa dentu di Europa. Ainda más, ami nha filha é txeu apegadu a si gentis. Nha filha é txeu mimada pa si gentis. Bon dia, nha kumadri. Tudu dretu, Alzira? Mi nha fidju é txeu mimada a si gentis. I na Purtugal nos tudu ki sta la ki ta vive la nu sabe mo ki kuzas ta funsiona ku kriansa. Eu munti mimimi, eu munti txitxitxi, ami Vera N ka ten pasiensia ninhun. Pa N fika N ta grita, pa N fika N ta grita no la nem grita u ka pode ami go nha papia so gritadu. Bom dia nha amor Nazir mi tambe sodadi bo i N ka ten tempu fika ta papia ku mininu txeu la bu ten ki lixonxa mininu pa obidiseu kela ka nha forti kela N ka konsigi nton N tivi alguns dizekilibriu ku nha manera di fala grita ku mininu N poi po N da N da sin N ka ta obi N da po. Mas, kuzê ki N ben xinti? Mi N fla Vera, Nau. Alvês, mi N so é so pa nha ladu ma Europa sta difísil pa mi. Ma N ka sa adapta na Europa. Ma N ka, xa N fla Purtugal, né? Xa, ma N ka sa adapta na Purtugal. Bon dia, Jair, tudu dretu? Ma N ka sa adapta na Purtugal, ma N ka sa baziaba na psikolójiku tanbê di nha filha. Po tra bu fidju di Kabu Verdi, undi ki mininu ta entra tudu beku sa fendi ta fai mandadu, ta ama tili, ta ba reji rex, ta bai li, ta bai la, ta ali un katxor, ta kunpra xupeta, ta bai loja di di Tatiana, ta bai li, ta bai la, ta ba subi riba pontu ta oi korida kabalu, tudu kel kuza la ntra nha fidju pa na vivi na un kaza undi ki mora otus pesoas, pa na vivi, pur izemplu, un manera mas fitxadu, ne? Eskola, kaza. Ora ki da i tempu é poku pa ta pasia mininu ku orariu di trabadju é un munti informason pa kenha ki sta la tudu sabi kuze ki N sta fala. Pa mi foi un kuza ki satura-m, pa mi foi un kuza ki N disidi. N ka podi ben vivi un vida o N ka podi xinti vergonha di da un pasu pa tras sabendu ma mi N sta pa tras ma N ka sta kupa ningen. Sabendu ma mi sta pa tras ma ma mi N ka ten nun satisfason di N da ningen. N sta faze video pa N inkoraja kenha ki sta la. Ki sa xinti sima mi N sa xintiba ne? Pamodi? N fika N ka ta faze vídiu, alvês N ta faze raramenti. N ba TikTok, N fika N ta da nha paruru. Mas dja N staba mutu, mutu, mutu kansadu. Dja N staba mutu, mutu, mutu stresadu. Ti própi N fika N ta brinka ku nha irma Vanessa, N fla-l ma kes kabelu ki kai pa frenti m'é sô stress. Vanessa fla, Na Vera, bo bu nanse stresada, bo erura ku kel kabelu la kai. Nha sa ta persebe? N ten ki brinka un bokadinhu, ne? Bon dia, Sandra, tudu bon? I sin, N dura stresadu, N dura ta tenta djobe soluson, N djobe meius, N tevi ajuda tanbe di profisional ku nha filha pa N odja si prubléma éra na mi ô na nha filha. Kantu ki N odja ma prubléma éra na nos dôs i prubléma éra tanbe la undi ki nu sta, va pur ki nau volta pa tras? Jojo ta bai ta guenta la Kabu Verdi kabesa friu. Jojo não se kria na Kabu Verdi. Jojo é sa spertu e ta fla tudu kuza, Jojo tenta tudu ba. I mi Vera N sa bai, N ka sa ba pa otel, N ka sa ba pa kaza di amiga, N ka sa pa kaza di ningen, N sa pa kaza nha mai ku nha pai. O purke di N xinti vergonha, o purke di N sukundi ma N sta na Kabu Verdi o ma N ben Kabu Verdi. Ka ten nada ki sukundi, minis. Midjor lugar, midjor lugar pa akolheba mi, midjor pesoas pa resebeba mi é nha mai ku nha pai. N ka oia ningen, N ka odja ningen. Nu ta ten midjoris amigus, nu ta briga, pesoas ta faze-nu briga, pesoas ta entra dentu meiu di amizadi ta straga, ta kontise muntis kuzas. Nu so algen ku bon korason, so algen pa valoriza tamanhu di amizadi ki ten, pa sabe difini kuza, pa sabe distrinsa kuzas i pa sabe lida ku kel kuza pa txal me un prubléma banal pui pédra riba del siki. I ku mi foi asi. Oji N ta da grasas a Deus, algen ki N ta konta tudu sobri nha vida, algen ki so di un mésmu mai ki nu ka nanse, oji. É nha maior forsa, ta da-m forsa mésmu. I dipôs ami é un pesoa super kirida, kredu, grasas a Deus. Meli, tudu dretu? Olá Lulu, ami é un pesoa super kirida. N resebedu, uau! Luiza ben resebe-m li na kaza ku bandeja, pizza, tudu kuza. N lonba, N tinha gana lonbaba. Sa manxi N sa ta lonba na nha toresma ku nha fígadu txatxá, ku duru, ku tudu. Bariga ta diskontrola, ta torna kontrola. I N ta torna fla nhos, ka nhos kontra ku mi na rua, pa nhos ben fla-m si, Abo kuza ku ben faze li Kabu Verdi? E, abo ka sa mas, abo ka sa kili, abo ka sa kela. Ka nhos fla-m, pamodi N ta kontinua N ta responde nhos do mésmu jetu. Otus sa ta graba. Nha intenson é ka faze ningen mágua, ningen graba. Mas asvezis, nu ta buska pa nu obi kel ki nu ka kre obi. Nhos sa ta persebe? Abo modi ku ta ben fla-m, Pora, bo é imigranti, paga un kuza. Ami N ten gana sabe kal ki verdaderu signifikadu di imigranti, pamodi ami N ka imigranti. Ami sta la país di algen, N torna ben nha país, nton ami N ka imigranti, mi nha país mi ka nha mai. N ta kridita ma talvês imigranti, bon, ami parse-m sta eradu, ne? Pamodi mi sta fla tudu algen, imigranti ta ben pa otel ô imigranti ta tene si karu, imigranti ta ka ta sta sima Vera sta, pamodi Vera sta li otu ora ta bisti kal kal shorti nanda, buluza di Gracia, kalmisa Graciano, kalson di bul, xinelu Madilson, Vera la rua di Viti sen xinelu, Vera la reji reji ku pe xuxu, posa so ta bati, i Vera la waka waka xintadu ta bebe un kaipirinha di Marlene, Vera la fazenda. Trankuilu é modi uma ta papia uma altu sima ta papia i axu ki kela N ka ta konsigi ngaja na kel grupu di imigranti o kel timi di imigranti. Vera ka ten nada a ver ku imigranti. I dipôs ami N ka ta lenbra mi Vera N ta pidi imigrantis o pesoas ki ta ben pa paga-m kualker koiza o ami si N ka ta konsigi resebe un algen si N ka ta konsigi da un algen nada N ka ta pidi algen pa da-m kuzas ne. Xa-m ser ben klaru asi. Ka nu fika ta fronta algen ki ben di viajen. Nu spera nton, si konvidanu un sumu, si kre toma un garafa trin o kokokola kuze, e oferese-u kopu bu toma. Mas ka nu pui na kabesa ma imigrantis o pesoas ki viaja ki ben, mi obrigadu paga un bebida pamo la ma vida e ma fásil. Mintira! Un ta fla nhos ma e mintira pamo ami Vera, si N ben xinti obrigadu paga algen bebida, si N ben xinti obrigadu paga algen parodia o paga algen free pass pa entra un festa, N ta duense pamodi mi kes dinheru la N ta imajina-l na saku di aros N ka ta imajina-l na sapatilha di marka pa N ka ten ka ben ku el N ka ta imajina-l na ropa di marka pa N ka ten ka ben ku el Ami kes dinheru la N ta imajina-l na un bon bifi, un bon frangu. Un bon karneru, ki la ta fladu borregu. N ta imajina-l nun muntis kuza ki ka ten nada a ver ku rua. N ta imajina riba meza Nanda karegadu piteu go pa nu bafa go bu ben un dia go nu ta kume li ka Nanda sikre na tijela N ta pui ta ku el pamo kela N visuadu asi. Mas pa bu spera-m ami Vera pa kontra ku mi na algun lugar pa bu ben tipu intimida-m o pa bu ben mota ribaxa-m ku palavras E pora imigranti ka ta paga nada pora imigranti dja N toma na bu konta ka bu toma pamo bu ta fika ku bu konta ami N ka ten konta. Nau da un kuza kel mina ami N ka migranti dja N dexou ben klaru bu ta toma kuzas na loja bo ki ta ba paga bu ta toma kualker kuza ki bu faze pa dizafiu ou pa vergonha-m bo ki ta vergonha pamo ami N ka ten N ka ten ninhun konprimisiu ku ningen na Kabu Verdi pa mi N xinti obrigadu a faze isu mas akilu si pur akazu nu kontra nu bebe un sumu ou nu toma un serveja foi di korason foi kuza puru linpu si N konvidou. Ô si bo bu konvida-m pa N toma. Pamodi grasas a Deus dés ki N ben, N foi konvidadu pa munti kuza. Mi tanbê N konvida. Kel poku ki N pode faze, N faze. Mas e ka ten nada a ver ku, ah, bu txoma bus algen. Nau. Foi kuzas ki kontise na mumentu. Algen sa ta pasa ô algen nu sta na xamada txoma-m, ta fla, panha-m ô nu kontra. Algu du tipu. Ami Vera N ka ten nada a ver ku imigranti. Ami Vera N ka ten nada a ver ku xinti obrigadu a intxi butxu di ningen na Kabu Verdi pamodi ningen ka sa ta intxi-m di meu. I ami Vera N ka da ningen nha prubléma pa rizolve-m el. N sa tenta rizolve di mi pa mi. Nton N ta atxa ma kada kenha ki ten si luxu, ki ten si kaprixu ta sustenta di sel. I ma kenha ki ten ótika ma Purtugal ô Fransa, undi ki algen ta bai ta torna ben pa si téra, mi obrigadu sa ta banka ô sa ta da kumida ku bebida ô sa ta da algun kuza, ropa ku sapatu pa ta dexa. Esas tradison N ka ten nada ver, pamodi ami N tevi pesoas, ami N ten irman, N ten primas ki grasas a Deus tudu bes ki es ben nunka es xinti obrigadu pa es fla Vera fla pa N leba-l isu, pa N leba-l akilu. Nau. Senpri ki ben ki da-m ta toma di korason. N ten prima ki ta spanta ku mi ku kuzas ki el ta da-m, ki ta atxaba mi ku el intaktu. Carlene ta fla, Komu é pusível, Vera? Tudu kel, tudu kel kuza li el ten tudu kel anu li. Pamodi kuzê? N ta valoriza-l. É un kuza ki N ka pidi, má N sabe ma e kusta. N ta valoriza-l. I dipôs, mésmu pa poku valor ki el ten, N sabe ma N dadu el di korason. Nton, N ten ki prende a mostra pesoa ma N valoriza kel ki el e da-m. Nton, ami N ka, N ka, N ka é, N ka ta xinti obrigadu a agrada ningen. N ka ta xinti obrigadu a agrada ningen. I kel-la nhos, nhos poi na nhos kabésa. I tanbê, N nkontra ku mos la na fazénda, e tinha saku riba di onbru la bera di agrosentru, kuzê, antis di Kapelinha, li na kel kau ki ta bendedu rason, bera xê. El é tene kuza na onbru. Ami N sa ta pasa rápidu pamodi la kel paseiu sta xeiu konpra. Nton bu ta, mi N sa pasa rápidu sinti na karu i sinti tanbe pa es ka da-m ku saku ku kes kuza. Abo mo ku ta fla, Ê, mi na la N konxe-l ta da pa bon. Ki da pa bon? Ami N sa ta libra karu, N sa ta libra saku pa ka panha-m na kel rostona li. Ago, mi N ka raparou ma é bo ki sta la. Mi, óki N ka libra ago, nton si N djobe-u dentu rostu N ka fla ma N tenha. Fla-m, e ka rikonhese-m ô otu kuza. Ago N sa da pa bon pamodi? N pasa pa riba karu, N subi riba saku ki N xinta ku tinha riba di onbru. Nau! Ami N ka, kel-la ka kontise. Nhos ten ki prende txiga na algen. Ah, sa da pa bon ô nhos ten ki prende fala pa algen obi, óki algen obi pa nhos da pa dizintendidu. I bon fla, Yo, da pa bon pamodi? Kantu é kuza saku si ki un é ken fla, E kual é? Bu sai fixi? Tudu bon? Na, mi N pensa ô ka sa konxe-l. Na Purtugal la se sin. Obi, si kre N ba ti la se sin, na Vila Nova, pé na txon ô ti Kalbisera la se sin. É normal Deus ta tadja, Deus ta difende Panha-m un aminézia É normal N bati kabésa na txon N skese É normal N sega ségu É normal tudu kuza kontise É normal tanbê N ka krê fla-u mantenha Pamodi N pode atxa-u xatu N pode N ka krê fla-u mantenha di ka krê Nhos intende ma kel-la é normal Tudu isu é normal Nhos sa ta persebe Nu ka debe fika ta substima pesoa Nu ka debe fika ta trata pesoas Ou seja, kel-la é distrata Distrata pesoas pa kel ki nos nu ta pensa. Nhos sa ta persebe? Ami ka ten nunka o ki N ta bai ki N ta kontra ku algen ki N ta raman ka konxe. Ami dentu Purtugal kantu minis di Safini ta pasa na mi otu ta pai boka ta pui riba naris ku boka mo ganxu graban duen otu nu studa djuntu otu nu kori tudu dentu skola Safini otu nu da pa li nu da pa la djuntu ka ta duen ka ta graban mantenha flan e si bu kre konvivi ku mi e si bu kre. Nton ningen é ka obrigadu a fla ningen mantenha, ningen é ka obrigadu a fla mantenha dipôs pa fla pora faz tentu. Ami N ta prifiri pô ka fla-m. Si pa fla mantenha ti ka poi rasmunga pa tras ka bu fla-m. Bu ka odja-m ami tanbe N ka odja-u, bu ka xinti-m ami tanbe N ka xinti-u. Bu sa ta persebe? Nton ningen é ka obrigadu a faze algu pa agrada algen. I. N ta spera ma perguntas dja kaba, ma mensajen ken ki kre manda mensajen ta manda mensajen trankuilu, normal. Vídeos N para di faze ka pamó ma N sta duenti. Grasas a Deus, oeli, kareka dja kumesa floresce otra bes. Nha broda da uma korti, nha broda ki sta trabadja la na kaza Julinha Pinton, pa tudu minisa fini ki e konxe, da uma korti fixi. Iza Miloka pun el na régua tanbe, poi dan el kel tinta. Grasas a Deus, ami N ka ten nada pa N guarda ningen na korason, ami N ka ten nada pa N. Pa N fla ma ka sta dretu pa mi N finji si N sta duenti N ta fla ma N sta duenti si N sta frontadu N ta fla ma N sta frontadu N ka sta grasas a Deus N disidi nha vida N disidi na fazi algu N fazi pontu i basta ami N ka ten pa N agrada ningen N anda ku Graciano N ta pidi-s opinion Nhos odja tantu ki mi N ka ten pa N agrada nhos N ta pidi Nanda ku Graciano opinion alvês na meiu di opinion Nha mai ku nha pai ta fla-m kuzas ki alvês ami di déntu N ka ta oja, es di fóra es ta odja. Un bês ta kustaba mi obiba, ta kustaba mi valorizaba. Mas gósi N ta pensa dôs, três, kuatu bês pa N faze un kuza ki ta kontraria-s ô ki es ta atxa ma ka sta sértu. Mas anhos, N ka ten nada aver ku agrada nhos. N ka sta fla nhos ki sta sigi na live, nhos ki sta nha vídiu. N sta fla kel nhos é kes pesoas ki ta diduzi kuzas mó ki es krê, é kes pesoas ki ta atxa ma ten ki agrada-s, é kes pesoas ki ta atxa ma ten ki xinti vergónha. Kel-li é pa nhos ki sta la, ki tene prublémas, ki dja ba ku mininu, ki ka da dretu. Ka nhos xinti vergónha. Si nhos ten mai, irma ki nhos ta kunfia, ki nhos ta xinti ma nhos pode dexa ku nhos mininu, nu da pasu pa tras, nu entra balansa, nu torna bai. Mundu ka sa ta finda, ok. Merda sa kontise riba merda gosi ka sta ningen ki nu pode kunfia kela nka ta nka ta diskarta mas nka pode ba sufri pamodi nha fidju ta sufrintu ku mi nka pode ba fika ta xinti inputenti nta nha fidju dentu rostu i nka pode tanbe ba sufoka mininu pamodi mi nsa xinti ma nsa sufoka mininu ka ten tenpu pa se mininu i trabadju bu ta bai munti ora di trabadju bu ta ben e kel rotina dentu kaza mininu dja sta akustumadu ku si kaza ku si kuartu mininu dja sta akustumadu ku si avô ta toma pa li kel otu ta bai pa la e algen ta pentia un mininu e bu ta ba fazenda algen ta djobe un mininu li na rua e e e e un munti kuza ki la ka ten e un munti kuza ki nu ka ta konsigi dijeri nos so i dipôs kuzê ki ta ben kontise infilismenti un munti di nos sa ta frustra dentu Europa infilismenti un munti di nos sa ta pai depre Depreson tudu algen ta atxa no oki ben da kara oki oki ba ki ki ba kel stadu ma mas pior ki ten. Munti nomu sta na depre. Ami N susti di meu ti ki oji N sta trankuilu grasas a Deus. Dja N ten kantu dia dja N ten kuze? Nanda ben li. Dja N ten dos simana kuazi tres ta deta ta manxi juntu ku Nanda ti Graciano N pui di ladu N ta deta juntu ku Nanda nhos ben Nanda di meu. Nhos é filisidadi nha mai li. Kili ki ta konta. Sta ku ken ki bu ta ama. Valoriza kada minutu, sigundu di bu vida. Nu sabe ma nos é fidju, ma é ka pa tudu ténpu ki nu ta sta djuntu ku mai. Mas ami, Vera, N valoriza kada minutu ki mi na mi, Vera, N vive djuntu ku Nana, nha mai. Dias bon, dias mau, dja nu txora, dja nu ri. Mi ku Nana nu ta rue tanbe. Nana, N ka ta fla kuza ki nu ta rue, nu ta fla suma nu ta. Mi ku Nana nu ta komenta, mi ku Nana nu ta buska, mi ku Nana nu ta spreta la na janela. Alves ta sai gera N ka ta obi, Nana ten txoma Vera, Vera, ben bu ben odja. La ka ten kela minis, la infilismenti ka ten kela. Munti bes N entra dentu kaza N ta txora, N ta txoma-l di ton forti ki nha mai el é kel algen más txoradera ki ten, ma N ta txoma-l N ta txora, el ta ri, el ta pila si badja, el ta fai tudu kuza pa el odja-m ta ri. El fla-m, Mi N ka sabe N txora ku bo. Ki N sabe, ki N xinti, ma e xinti nha fronta, pamó é ka normal un fidju ta txoma mai ta txora, é ka normal. É ka pamó mimu, é ka pamó nada, no, é fronta. Ta prokura soluson undi ki ka ten, bu ta korkoti, bu ta djobe maneras di sta ok ki ka izisti. Nton, Nana nha mai, pa tudu kel ki ken algen di disafendi ki konxe-l, nhas amigus ki ta ben nha kaza, difinison di mudjer pa mi é kel mudjer li. Si mi oji, si kre algen ta ponta dedu kel omi panha pasadu era ka esa rixu, mas ami grasa kel mudjer li oji N muda, N muda, N muda txeu, N muda txeu i N ta valoriza kel mudjer li, nunka N sai pa N dexa-l. Kantu N pui pe na avion ki N bai, korta-m bariga di nhas fidju mas N sabia ma es ta ba nha tras, ma nha mai go, ami N ka kode, ami N ka kode, kode é Vanessa, ne. Mas ami mimu ku atenson ki kel mudjer li ta da-m é pa skese. Mas sima N fla nhos, sta tudu dretu ku mi. Nanda fla-s ma kabelu sta na rega, ma é pamodi mi ki tra. Kabelu sta na rega pamodi el ki tra. Izatamenti, sta tudu dretu. Nha mai ta manxe ta korda-m ta da-m kel bon kafé. Nen N ka sa banhu, N ta bai, alvês el ta fla si, pode ben N ta linpa-u el, N ta pô-u el agu. Nanda, nau, ami ben pa mi djuda-u linpa kaza, ami ben pa nen bati, ben pa nen ri, pa nu brinka. Nada ka muda. Si pesoas ta viaja kuzas ta muda É ka Vera Graciano é ka mi Ami é mó minis di Conceição ku Elísio Lulu N sa odja-u la di riba Ami é mó Fati ku Aline Nu ta juga 35 na rua Tudu kuzas ta fika kel mé Kel ki nos é nu ka pode skese Nos identidadi nu ka pode skese Nhos sa ta persebe? Ami nha mai é un mudjer ki N ta omenajial na vida un bes bai Ki mi si N bai si frenti o si el bai nha frenti N ka sabe kal ki é Kal kuzê ki é mi? Nton, N ka sabe si N ta ben ten forsa pa N faze algu pa el. Nton, tudu kel ki N pode faze, N ta faze pa el na vida. E nu ta manxe, nu ta ratxa grasa, nu ta ri ti ki nu ta mixa, nu ta kóre pa kaza banhu, nu ta laba, nu ta torna ben. El sa ta ri. Dja sai kuzê ki el sa ta ri. El ta ri, ami el ben banda ta sai ku se grasa. N ka sabe nen di undi. El tanbe el ta kóre go, ma ki nu ka ta fla, Nanda era kuzê go. Nha subrinhu. Nton, ami é un pesoa txeu ki ri. Nhos é mó ki N ten un subrinhu bunitu li. Ami é un pesoa txeu kerida ki mi kuzas negativus di internet ki nhos ta ben ku el nen ka ta afeta-m. Nton N ka ta liga nada. So N kis sklarese, N ben pa kaza nha mai ku nha pai, N ka debe ningen nada, N ka ben okupa ningen i nha filha é ka di nhos interesi. Vera, bu leba mininu torna traze? Ok. I love you, Lulu! Nha mana ki rua dan, li na rua di zona. Di kes algen ki más ta akonselha-m. Ba mansa kabesa rixu di feru, ma si konversa ta molese nha korason. Luciene. Sara, tudu dretu? Nhos sa ta intende? Nton nu valoriza nos mai. Enkuantu nu pode, nu da txeu, ma minis nu da txeu atenson a kada palavra ki nos mai ta fala, jestus di nos mai. Alvês nu ta atxa xatu, nu ta txoma-nu di ma, mi Nanda ta txoma más di 20 bês, ma alvês go, Nanda i simé. Minis, alvês go é ka pa nada no, e ta txoma-m ka pa nada no. Inda go nhos odja go, mi nhos ka se kantu anu ten, mi N ten 33 anu, N ta sai, N ta ben, N ta ben, N ta atxa Nanda kortadu. Ma xa pa nhos na pa nstrilhou? Na pa nstrilha no. Tudu algen sa ta odja manenti na nstrilhou. Minis, N pensaba me pamodi mi era preokupason go, ma e ka preokupason pamodi N ta ben ku xuarma ku. Minis, Tonti li sai go ku mou go N ka atxa xuarma. Ka atxa xuarma ku anburga onti. Rancho ma nha amigu ratu fla ratu ami afronta la na sa kordadu kuze ki N sa ta da mudjer. N fala si Nanda, bo N fala si abo sta kordadu inda bo inda bu ka ben durmi ba ta fika preokupadu ami bo ya sabi kua é preokupason mi dize si N fala nhos ma é ka preokupason é mintira é preokupason ma musturadu ku pititi E fala si N fala si ai angoxa N ba deta N xinti el ta fala si. N fla si, Nada. É kuzê? El fla-m si, Nau, bu pode fitxa porta. N subi, N subi gó, N ba kuartu la di riba. Korason ka djuda-m. N txoma ratu, Yo, ratu, spirienti da un sopa la, nu faze pa velha sa korda. Nu faze nos tijela sopa karegadu malgeta, ma kel mudjer li Ta kume sopa ta da kuaku, ta kume sopa ta da kuaku. Un bokadu N fala, Nanda, bo noite. El fala, Dios maxinu, ma e kudi N kuma suor so bo. Dios maxinu ku pas ku vida ku saúdi pa nha mai. Anos gosi go, dja mi fika N ta fai diferenti. Nanda, gosi nu ta vibe mi ku bo. Asi nu ta kumisa rabudja pa kaminhu nu ta ben pa mo. Ivete, Nanda ka, Nanda, Nanda ka sareno, Nanda ta spera nti ki mi mai di sonti bu ka txeka-l. E da si sopinha ku oru ku tudu. Má kes mumentus bon li ki nu ten ki valoriza. Nha subrinhu é bunitu, ei. Nha subrinhu é bunitu, N sabe del, N sabe nel, N sa luga-l, né? Só pa ba faze nhos kes publisidadi di kabelu, di omi bunitu, nhos é un vizon ki el ten li, ave. Kare el sol, nen sol ka ta konpiti ku bo, nha subrinhu, bo é bunitu mésmu. Ya. Faz la di nha korti, Madison, faz me korti natural, me kuza fixi ki sen. Es ka intende ué, es odja es ka intende. Minis, nhos fika dretu Neuza, é na anda li, na anda furu, é furu, sta pa Ei, li. beijo. Mana tanbe foi ter sodadi bo, mana nha Tudo kumadri. nhos mantenha tudo di bom Na anda pa di nhos. mundu, N ten uma mural pamodi tudu mundu ki konxe nha mai, sai ma nha mai é un mudjer di korason linpu, uma trankuilu. Lulu, spera sopinha ti ki sta, ma di son faze dos kujera sopinha. Era si sopinha ku kopu d'agu era pan e djeta. N fla nha mai, Boa noiti. El fla, Djo maxenu ku pas, djo maxenu ku pas oji sedu go. Gratidon é kuze oji sedu, el kordan, el ta kordan senpri, el ta fla, Vera, nha fidju, kume keli fiu ken xa bo keli keli fiu bul ku Marlene, bu ka konxel Madilson. Keli é ja ki sa pergunta Madilson ja tiu di Ju. Ju, Alvinho, já ki mora la bera kaza di kuza la. Família nha Beta, un ki ta sta na Ondina. Ayan. I sin, ta labanta sedu e ta fla-m si ben toma kafé bu ta torna deta. Minis ta da nha kafé, ta torna.